txedmeḍ, ma txedmeḍ, yenfeɛ-ik mliḥ. Awah, d wagi umi d-selleɣ. Nniɣ-ak-d fkiɣ-ak laman mliḥ. Lukan ḥṣiɣ tumseḍ, ur d-tkeččmeḍ ara ɣer daxel. D tidet, ad yili yiwen yumes, netta ad yettagad ammus. I win ur nessin ad ixir, uma yesseɣzef lxir. Taqbaylit, mačči d awal kan ad twezneḍ. D bnadem mi ara ibedd ɣef ṣṣeḥ, akken ibɣu tili teswiɛt. Di tidet yesseɣzaf, di lbaṭel yettaker iḍarren ɣer deffir. Taswiɛt-agi ideg i d-neggara tewɛer mliḥ, mliḥ. Aql-aɣ di teswiɛt, kul yiwen ad imuɣel d acu yeswa. Akteṛ n wawal d asfuǧǧeɣ. Tiswiɛin, leḥḥuɣ rrif rrif, tili-w ad tettagad. Aṭas i imezyen s ujenwi n laman. A Laṭif, awer iliɣ seg wiggan-nni. Fkiɣ-ak laman, ttakeɣ-ak laman, u mazal ad ak-fkeɣ laman. Aɛṭik ṣṣaḥa ay aḥbib n tidet. Ula d nekk ass azekka, ma teḥwaǧeḍ-iyi, aql-i yid-k. Ur tesɛiḍ d acu ara tuggadeḍ. Muɣel tura, ad d-ɛemreɣ ccak-agi ad ten-id-tjebdeḍ, neɣ ad s-tebdiḍ ass nniḍen? Teẓriḍ amek ara txedmeḍ? Ruḥ jbed-iten-id kečč axir. Tefkiḍ-iyi-ten-id. Ur zmireɣ ara ad nemyeẓ, amek nekk ccɣel n uxxam, yemma tehlek, wa s-iqedcen, ur zmireɣ ara. I kemmini? Ad temlil kemm akked Siham, i Siham akk amek i tettili? Ala wellah. Ur zmireɣ ara ad nemyeẓ, amek? Ncallah asmi ara teḥyu yemma ad nemyili, ad neḥku akk d acu i ɣ-yuɣen. Ih, akka i am-d-iniɣ, qqim di lehna. Ttsellim akk ɣef uxxam-nwen, ṣaḥa, bye bye. Kem d-isawalen a Nassim? Dalila, ɣer nettat salle centrale i tqendyar, teqqar-d kul ass teqqar-iyi-d ruḥ-d ad tḥefḍeḍ. Dayen ur tettunefk ara tegnit, ccɣel n uxxam, yemma tehlek. Dayen ur zmireɣ ara. I kemm a Nna Malḥa, ça va? Teḥyiḍ ciṭṭaḥ? Ddeqs-iw. Sakka, sakka. I ddwa-agi tetteḍ tufiḍ ɣer-sen? Tiswiɛin, wellah ṭṭebba kul ass ameɛna aql-aɣ sakka, sakka. Am d-ifk Rebbi ccfa, tḥadreḍ iman-im kan. Lukan mačči d tagi i d-ifka akk, ẓer akk amek ara teḍru yid-i. Akka ttrun medden ɣef tullas ma t-id-sɛin. Lweqt-agi i nella, kif ay aqcic a taqcict. Lukan i tezweǧeḍ i Farid, tili akka tettɛawan yelli-m deg uxxam. Netta nɛac ad d-nernu tameṭṭut-is. Ameɛna bezzaf-as. Ur ixeddem, ur ireddem, meɛna wagi akk d ttrebga-nwen. Ṣerwam-as Laurent, akka i tebɣam. Gma-m-nni n ufiɣ dayma Nṣer, yekfa-d yeqra-yas neɣ mazal? Yeqra yekfa-d. Axeddim ulac, a ɣ-ittɛawan di lmanṣara. Ma dɣa yeqqim Manṣara, ixeddem lḥaǧa nniḍen, ixeddem lkumirs. Yesɛa lḥeqq, iɣimi ur d-ttawi ara lfayda. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, gma mačči d acekkaṛ am t-id-cekkreɣ. D axeddam, d aneɛmar, ur yettkayir ara akk ɣef iṣurdiyen n baba. Twalaḍ-ayi, mačči am yizem-agi n ssa, ur ixeddem ur ireddem, yerna mi d-tettɛecciḍ deg lma yekker ad yi-d-iwwet. Wellah ar gma d tameṭṭut n lɛali taxuṣṣen. Ad tezmir i wexxam, ad tezmir i lmeḥna. Ad inadi s yaqis, ad yuɣal ad yaf. Ufiɣ-as yiwet, ur ẓriɣ ara kan ma teqbel. Wa yugin gma-m, netta d axeddam, yerna yeɣra, yefhem, d mmi-s n tfamilt. Lukan am d-iniɣ d kemm, acu ad d-tiniḍ? A Nna Malḥa, acu ad d-tiniḍ kemm? Ur ufiɣ ara acu ad d-iniɣ. Atni ihi imawlan-iw, nekk ur d-ittafem ara d ugur. Lukan am nekkini, ur yi-terna, meɛna nemcawer deg uxxam, akken d-yenna baba-s d winna. Ḥrec kan, xdem axxam kemm yid-s. Ur ttbeddi ara kan umbeɛd zzwaǧ. Tameṭṭut iṛebban ifehmen, ur tesɛedday ara lebɣi-s ɣef lebɣi deg uxxam s anda tezweǧ. Amen-iyi, gma d argaz iweznen lecɣal-is. Yesɛa neɣ ur yesɛi ara kif kif. Acu ad am-iniɣ a yelli, akken i s-nnan i uderɣal, acu tebɣiḍ ay aderɣal, ini-as d tafat. Ya nekkini, kan ad afeɣ xuya-m-agi ad yili argaz i yelli, ur yi-yerna seg-s. Ncallah ad xedmen axxam s rebḥen. Ncallah a Nna Malḥa, ad nefreḥ, ad tferḥem ukelli. Ncallah ad nemserbeḥ a yelli. Ncallah, ncallah. I lukan ad d-iɛeddi Dda Lmulud ad aɣ-d-yaf neqqim? Akini ara k-id-yini mliwan-agi seg Pologne. Acu ad as-nini? Acḥal ssaɛa tura? Atta d 3:30. Nerǧa deg Pologne ad neqqim si ṣṣbeḥ arma d lmeṣbaḥ. Dayen, dayen, ɛyiɣ deg uxeddim-agi, ɛyiɣ, ur zmireɣ akk ad ṣebreɣ akk. Dayen, fecleɣ. Acu ara d-iniɣ nekk? Aql-iyi d aberrani dagi ɣur-wen. Imawlan-iw mmuten. Acḥal ayagi nxeddem tura ar Dda Lmulud? Meɛna neṣber, ilaq ad tṣebreḍ. Mačči d nekkni i iḥaren. D zzman i iɣeṣben tikli. D temẓi i ixeddmen ɣef temɣer. Kulci d ṣṣber i t-ixeddmen. Aha kan, kečč ad s-tesseḥsabeḍ, ah? Tebɣiḍ ad taɣeḍ yelli-s n Dda Lmulud i wakken ad teskiddel lwarata. Aha, ya yuccan. A wlidi, nekk d taqcict i yi-iɛeǧben. Win ibɣan ad iḍmeɛ, iḍmeɛ di Ṛebbi. Aṭas i d-yennan akka am kečč. Ur sdukkuy ara lḥebb d ukerfa. I lukan ad s-tesseḥsabeḍ? Ad ak-yeɛmed Farid ad taɣeḍ weltma-s, i wakken ad teskiddel lwarata. Ya wellah, ur uqbel ad tseṭṭbeḍ ar tewwurt ar din ad temmezreḍ. Ulac awal ulac sin. Fehmeɣ d acu bɣiḍ ad d-tiniḍ. Nekkini d aberrani. Ansi daɣ-itt keččini? Ad ak-yeɛfu Rebbi a wlidi. D nekk ara isben bururu-nni. Azul fell-awen. A tufam-as ixef-is. Ayɣer ur teswim ara uxxam-agi ur d-tefki lqahwa, latay? Ay, akk ken-id-yaf Farid dagi. Ad terwi fell-awen. Ayɣer? D takerḍa i d-nuker. Nexdem armi d 3:30 neɛya, nuyi-d. A temxalafem ay aḥbib. A wagi d mmi-s n taddart-is. Akcini d axeddam ccehriya. Ay, akk ad k-id-yaf ad terwi fell-ak. Di leɛnaya-k, ma ur d aɣ-tsemḥeḍ. Ulac uɣilif. Yessekcem iman-is deg wayen texdem. Yeǧǧa imi d mmi-s xalti-s kan dɣa, ad ixdem ccɣel-is akkin. Allô? Axir a Farid. Amek a mmi-s xalti, ça va? Anda akka telliḍ? Aql-i leḥḥuɣ s asiber. Awa ak-d-iniɣ yiwen lexbar. Amek? Ah. Asma ixeddamen-ik. Ɛna ffɣen-d, ɛna di berra i ttqeṣṣiren. Awi, ṣafi ɣef 3:30 i tteffɣen. Tura nekk aql-i nniɣ-ak-d. Kečč ḍebber aqerru-k. Ihi tura ad n-uɣaleɣ, ad k-ibarek Rebbi. Ih akka. Ṣaḥit a mmi-s xalti. Ɣef acḥal i tteffɣen ixeddamen? Ɣef 3:30 neɣ ɣef 5? A wlidi, neẓra belli ɣef 5 i tteffɣen ixeddamen. Meɛna neḥreṣ iman-nneɣ i wakken ad d-neffeɣ ciṭṭaḥ zik. Ciṭ sɣur-k, ciṭ sɣur-neɣ. Mačči din ara neqqim iman n llext. D kečč i tt-ittɛemmiren. Wamma wagi yeshel akken i s-tenniḍ ad ixdem. Waqila terwiḍ taggara-agi. Wellah ar akken d-yenna Racid i yella lḥal. Ma ulac uɣilif a Farid, wezzen imeslayen-ik. Qbel si ma twezneḍ lxir i k-nexdem, mbeɛd ad wezneɣ lehdur i k-nhedder. A wlidi a Farid, dayen. Neɣ iliḍ, semḥ-aneɣ, dayen. A wlidi, kečč ma tɣelṭeḍ, nekk ur ɣliḍeɣ ara. Ad yaweḍ s apulayi, ad iwali acu nexdem. Ass-agi ad tt-fruɣ akked-k. Tura ma yella tebɣiḍ ad txedmeḍ, yeshel-ak. Ma yella tugiḍ, dégage. Nniɣ-ak ruḥ ad tṣubbeḍ s apulayi akked Rebbi, ruḥ. Ḥbes! Tḍelmeḍ neɣ ala? Semmeḥ-iyi, ḍelmeɣ. Ihi ruḥ ad truḥeḍ. Ḥku-yi-d mliḥ ɣef Ɛebd-nni. Kečč tessneḍ-t akteṛ. A lukan ad teẓreḍ acḥal akka akken ad iyi-d-iqqar yiɣ ad t-neskuli. D nekk kan ur nebɣi ara ad fkeɣ afus fell-awen. D arrac n taddart-iw. Dda Lmulud. Ur as-d-nessukkes ara. Ttiɣaḍen i d-iyi-tɣaḍeḍ. Mcarek iẓuran a Farid. Ur zmireɣ ara ad as-ɛemleɣ lixdemt tagi. Yiri Ɛebd, ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara a Ǧamal? I d kečč tettekkaḍ. Tagi ur ak-qebbleɣ ara a Farid. Amek akka fkiɣ afus akkagi fell-awen a Farid s taddart? Asmi t-id-tewwiḍ ass amezwaru, i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ diri-t. Xulṭeɣ-t ass-a, ṣṣeḥ i sɣiɣ xulṭeɣ ass-a. Bɣiɣ ad ak-d-iniɣ diri-t. Qqim tura, qqim. Acu ara tessneḍ? Ur tetteɣ ara a Farid. Akken ar d-mmektiɣ lqadem n winna, ččiɣ ara. Ad ak-ibarek Ṛebbi. Awi-d ur k-d-nniɣ ara ad teččeḍ, nniɣ-ak ma tesweḍ lḥaǧa, teqqureḍ-iyi a lmakla ad yečč Ṛebbi aqerru-k. Ah ya Farid, acu-ten lehdur-agi ma d-tberruḍ a Farid? Cct! Yak staxreɣ seg uxeddim. Ad aqeṣṣer kan ad ttqeṣṣireɣ a Farid. Tzeɛfeḍ? Wellah a mmi ar s nniya wa. Ur ttzeɛf ara a wlidi, ur ttzeɛf ara. Ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara? Wellah ar da t-ḥebseɣ. Ayɣer a Farid ad t-tḥebseḍ, ay? Wellah ar tuddreḍ-d aḥbas-agi, a ccaṭew. Iɣaḍ-iyi meskin, iɣaḍ-iyi. D agujil, ur yesɛi ara imawlan. Ččiɣ seg ufus-is. Kellfeɣ-ak Rebbi a Racid. Kellfeɣ-ak Rebbi a Racid. Sexsireḍ-aneɣ. Aya wellah ad s-kerheɣ d lḥayat-is, ma ur d iyi-yessin ara. Nekkeṛ lxir. Wa ad ak-d-rnuɣ yiwen umeslay iɣelben tigi. Ay yebɣa ad yaɣ weltma-k. Asmi akken i nettṣabṣa Pulayi, tewwi-aneɣ n lqahwa, tbeddel deg Pulayi, wa Racid! Wa Racid! Ayɣer ur d-tsawal ara nekkini? Nekk d mmi-s n taddart-is. Di leɛnaya-k, ma ur d iyi-tsemḥeḍ, balak ad ɣelṭeɣ. Ha, tagi d tajdiṭ. Racid i d-wwiɣ ad ixdem ar ɣur-i. Ad s-fkeɣ aɣrum. Taggara ad yuɣal d aḍeggal-iw. Ya lferḥ-iw. Meɛna ayen akka k-d-nniɣ ad iqqim kan dagi. Ṣṣer-iyi. Aha kan. Wagi d ccɣel-iw. Kečč ayen yellan fell-ak, txedmeḍ-t. Semmeḥ-iyi a Ǧamal, tura ad d-uɣaleɣ. Yesseɣra-yi Racid. Ihi tura ara ɣ-tett. Ad t-staxreɣ seg uxeddim. Ad as-awiɣ idrimen-is. Ur yezmir ihi nekk ara yaɣen weltma-s Farida. D l'affaire. Lḥaǧa. D tasusmi axir-im. Akka i s-ihwa i yelli. Mi tceggeɛ s apulayi ad tawi lqahwa, ad tsawal a Racid, wala ad tsawi a Ǧamal. Yernu d Ǧamal i mmi-s n taddart-is, tefhem-id kan tagi dɣa tefhem. Neɣ d keččini i yi-iceggeɛen, d keččini i yi-iceggeɛen. Ma ur iqawa siwa Racid, ɣas siwa i wayeḍ. Dayen, tura keččini acu i k-yuɣen akkagi? Amqar bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer mi tewwi lqahwa s apulayi, ad tsawal a Racid mačči a Ǧamal. Neɣ ad tsawel ay ixeddamen, neɣ? Ah, tura kif kif, wala ma tessawel kif kif, neɣ d ixeddamen-is. Mxallafit, winna d aberrani, wagi d taddart. Yernu ayen akka i tesɛa deg uqerruy-is, ɣas ad tekkes. Winna d axeddam, nessexdem-it. Aya Ǧamal d axeddam, tesxedmeḍ-t, ayɣer d Racid kan i tḥeqreḍ? Aẓar-agi d-iqqimen, kenwi ay t-ikemmlen. Ah, mi tura fehmeɣ. Ayen sliɣ d ṣṣeḥ. Ṣafi, tebɣiḍ ad taɣeḍ Racid. Amek, nekk wwiɣ-t-id d axeddam, ur yeẓri ara s anda yerra aqerru-s. Fkiɣ-as agaṛaj anda yeggan. Taggara, iruḥ-d ad iyi-iwṛet, ad yaɣ weltma. Ili-k xersum yiwwas d argaz, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik, ur ttqar ara tilawin acu xedment di lecɣal. Ayen i k-illan di lbal-ik, xas kkes-it. Bezzaf-ak, ayen akk txedmeḍ akk diri-yak. Ṣafi mačči d argaz. Ihi si tsawent, ad sleɣ, thedreḍ akk yid-s, neɣ tbeddeḍ akk yid-s, ur ttemsefhameɣ ara akk yid-m. Asmi ad d-tawiḍ tameṭṭut tḍebbreḍ fell-as. Taswiɛt-agi sɛiɣ yemma, sɛiɣ baba. Nihni ay iḍebbren fell-i. Amek? Ad teǧǧeḍ mmi-s n Dda Lḥaǧ i yeɣran i ifehmen, yernu d imerkantiyen akka am nekkni, truḥeḍ ad iyi-taɣeḍ amongol-in asexdam deg upulayi. Ay, senned s adrar, a tin yewwet Rebbi, senned s adrar. I kemmi nessefhem-id kan d acu. I kečč anwa i k-yennan d Racid ata? Tesmeḥsiseḍ i lehdur n medden. Mmi-s n Dda Lḥaǧ ata. Ur ssekcam ara iman-ik, nekk ad aɣeɣ win i d iyi-yehwan. Nekk ɣur-i Racid yif-ik. Ad d-ittḥel aɣrum-is s tidi-ines. Mačči am kečč atan mazal k-isɛic ay baba. Aha, ur ttnaɣet ara, ṛṛay yesɛedda ad t-id-ifk Ṛebbi. Anwa daɣen wagi? A ṣaḥit a xuya Muḥ. Labas? Alḥemdulillah. Anda akka telliḍ akka? Deg usibiḥ? Ih, 10 dqayeq akken leḥqeɣ. Aya ṣaḥit. Muɣi tura, ma yella tuɣeḍ mmi-s n Dda Lḥaǧ, ad d-tmagreḍ ussan d iẓidanen, zeddigit, am seqwi adrim. Ma yella d Racid ara taɣeḍ, ḥṣu kan belli ad d-tafeḍ ussan d iberkanen. Wayeḍ-ayi, twayeḍ d acu i d iyi-d-yenna? Yeɛǧeb-am akk wayen akka i d iyi-d-yeqqar? Nniɣ-am, ur smeḥsis ara ɣef lecɣal-im tessusmeḍ. Amek akka tura keččini? Nniɣ-ak awi-yi-d HDI, tewwiḍ-iyi-d rrun trafik. Seg ur fhimeɣ ara. Nekkini d wagi kan i ufiɣ nekk. Ɛni wagi ci t-yuɣen? I wagi d 90 melyun, aṭrafik zeddig, ad txedmeḍ s yisallit. Wellah d tagi i d ssuma-s, lukan ur ḥlaǧeɣ ara ur znuzuɣ ara. Acu tenniḍ ihi? Ad waliɣ sselɛa-agi. Akka tisura. Ata tura, wayi tura furgun. Ad k-fkeɣ la garantie, wellah ma tendmeḍ. Tzemreḍ ad d-teldiḍ akka? Ad d-teldiḍ. Dayen yeɛǧeb-ak? Ah, c'est bon. Alors, ay aḥbib, qqim-d ɣer lexyas, ad k-d-ɛemreɣ ccak, mi k-yehwa truḥ-d xyas. Ala, ay aḥbib, tagi la ccak xaṭi. Ad wen-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Ruḥ keččini, jbed-iten-id, efk-as-ten i wagi, bac ur tesɛim ara problème. Akken tebɣa. Nekkini sehliɣ. Acu kan i teǧǧem dagi kra n wussan, axaṭer igaṛaǧen-inu sekreɣ-ten. Maɛlic, eǧǧ-it. Mi asen-igen 15 n yum, ma ur yesɛi ara awal. Lḥaṣul, ad k-d-ǧǧeɣ lamana-agi dagi. Ḥader-it. Ma yewwi-d lḥal ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ, normal. Akken i s-d-nniɣ wagi ara k-d-iniɣ i kečč. Nekkini tteffɣeɣ mliḥ deg yiḍ. Ma yella kra i d-iḍerrun, ur yi-ttlummu ara. Tura lxawa ma wwint ad d-nernu aya? Iṛuḥ. Tura ma tebɣiḍ ad txedmeḍ. Tamurt i tettiliḍ. Ça va, ça va. Ur teṭṭiseḍ? Mazal, mazal cwiṭ. Iyya, iyya, ad terreḥ. Amek ihi? Aql-aɣ, Ṛebbi kan. Di leɛnaya Ṛebbi, ma ur d iyi-tsemḥeḍ a Racid. Ur faqeɣ ara amek i d-nniɣ ameslay-nni, ḍelbeɣ-as ssmaḥ, ur neẓri ara amek. Nekk ẓriɣ ur ḍlimeɣ ara, nniɣ-as-t-id s udem-is. Zdat deg wacu tḍelmeḍ keččini? Mi k-d-yenna uɣal s axeddim, truḥeḍ, u yerna tḍelbeḍ-as ssmaḥ. Ayen ara txedmeḍ akken? Afus n weɛdaw, ur twalaḍ ara tɣeẓẓeḍ, suden-it. Afrux, ur isrifig ara si lɛecc-is, alamma qeɛden wafriwen-is. Teẓriḍ, ma di teqliɛt i tella temɛict, awernac. Terra-yaɣ tmara ad neskerker acifaḍ ad naf aselṭan. Ugadeɣ dakken xas ttkellixeḍ iman-ik. Win umi tt-tekkes ccfawat, d win i yettkellixen iman-is. Ma ɣezzif leɛmer, ad teẓreḍ amek i teddun lecɣal. Tameɣrust ma ur s-tebdiḍ ara, ur yi-terjiḍ seg-s. Aḥeccad ad yeqqim d aḥeccad ma ur t-telqimeḍ ara. Lukan ad teẓreḍ mi akken truḥeḍ, amek i ffɣeɣ fell-as. Wellah ma ǧǧiɣ-as acemma. Txuṣṣ tiyita kan ur t-wwiteɣ ara, d aya. Ur ttḥar ara ad d-tesnesreḍ sɣur-s. Arma tufiḍ anda nniḍen. Ncallah ad uɣaleɣ ad xedmeɣ ɣer yiman-iw a wlidi. Cwiya cwiya kan. Akken ibɣu yiɣzif yiḍ, leqrar ar d-yali wass. Bnu-s kan ɣef ṣṣeḥ. Ferq gar leḥlal d leḥram. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Ar azekka ncallah ad nemyili deg uxeddim. Qqim ad teččeḍ imensi neɣ ad tewwḍeḍ latay. Asmi ara taɣeḍ yelli-s n Dda Lmulud. Ad s-nersew latay, ad nečč lgaṭu, ad necḍeḥ, ad nɣenni, ad tt-nerwi. Ncallah, ncallah. Wwiɣ-ak-d aman-nni-inek. Atna 25 melyun dagi. Ḥseb-it. Bismillah. Tefkiḍ-iyi-d 25 melyun. Bla inagan, bla lkaɣeḍ, yerna di ddqiqa neḥseb-it. Ma ḥesbeɣ-ten d yir argaz i lliɣ ara. Ihi, nekk ad k-ǧǧeɣ di lehna. Lḥaṣul, melmi ten-teḥwaǧeḍ, seqsi-d ɣur-sen. Ma ihwa-k ɣef 4 n ṣṣbeḥ, aql-i da. Ur ttxemmim ara irkel. Ar azekka, ncallah. Ihi, ǧǧiɣ-ak lehna, ihi. Wa teččureḍ d nniya. Ffeɣ! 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 Bezzaf, neɛya di ddel. Ṣaḥa, ad d-tekfuḍ awal-a. Ṣafi tettawiḍ ddel kečč, a? Nessusem, nɣil ad ɣ-tfehmeḍ. Newwi ddel, meɛna nebɣa ad nexdem. Kenwi terkeḍem-aɣ. Ihi, ma ur k-rriɣ ara les bottes, win ara d-issin ad iyi-yeḥqer, a yir bnadem. Tamezwarut, kečč i d yir bnadem. Ur d-ruḥeɣ ara ɣur-k ad kem-ttreɣ, ur ken-id-tekkiḍ i lweɛd. Idrimen i yi-d-tettakeḍ, ttḥerriɣ-ten-id s tidi. Ugadeɣ fell-ak, asmi ara k-qqarsent les bottes, ur tettafeḍ ara ayen ara telseḍ. Ur tezmireḍ ara tikli yeḥfa. D tismin i d-ihedren, wellah ar d tismin. Nekk, ḥemdullah, sɛiɣ imawlan. Imawlan-ik, yiwwas ad ruḥen ay aḥbib. Ḥelles ad tebdiḍ ssira. Kečč d anekkar lxir, d anekkar lxir, yerna akka i teqqimeḍ. Safi nekkini nekkar lxir, a? Yaɣ ad neffeɣ ɣer lɣaci n taddart-ik, ad d-inin awi-d yir bnadem nekk yid-k. Nekkini beddeɣ ɣef ṣṣeḥ. Nekk sɛiɣ, akka i qqimeɣ sɛiɣ. Mačči am kečč i yessexdamen medden am uxemmas. Nekkini tessexdmeḍ-iyi. Llan wiyaḍ, ad ten-txellṣeḍ yernu ur k-ssexdamayen ara. Nniɣ-ak ffeɣ a wergin ma gawen di targit-a. Axrif iduddi, mur d-ifi ad yeṭṭerḍeq. Axir imi d-nemserwi, meqqar ad iban nefreq. Yernu ur ttɛeṭṭil ara. Ur cligeɣ di ccḥani, ur cligeɣ di kulci, wi iḍelmen, wi yesɛan lḥeqq. Ur d-iyi-d-qqaret acimi, amek akken akk, amek akkenni, ẓriɣ kan akka i tas-ilaq. Ḥaca idurar ur nettemyiyar. Ruḥ ig Rebbi aḍar. Ah, Laǧel. Ça va? Ah, weḥd-k ass-agi? Ah, xeddam-nni way? Ah, ḍerqen tani ig Rebbi ḥaca aḍar-is. Amek akka, Ǧama, weḥd-k kan, ah? Tellam d iḥbiben, tura tuɣalem d iɛdawen. I tura d acu k-iruḥen? Neɛdel, neɣ nemsefraq, neɣ nennuɣ. Yeɛna ya Rebbi, lxedma upulayi, rriḥa, keččini tettruẓuḍ aqerru. A Rebbi, ma ur truḥeḍ syagi neɣ d tackart-agi ad n-ɣliɣ fell-ak. Acu k-ixuṣṣ? Axeddim, tufiḍ iman-ik dagi ɣur-s. Mačči ad terẓeḍ aqerru, neɣ? Mais vraiment. Ruḥ ad truḥeḍ akka hḍer. Wallah, ma tufiḍ anda nniḍen, ad k-xedmen am mmi-tsen. Ɛeslama, Racid. A Ǧamal, ḥaǧa dqiqa kan. Acu tebɣiḍ, a Racid? Ḥyaǧeɣ-k. Neɣ d lxir kan? Ad lxir kan. Ina ur tettɛeṭṭileḍ ara. Ma ulac ad k-id-yaf dagi Farid ad izɛef. Wacu ɣef agi i d-yamanen-inu, axaṭer ussan-agi ɛsahya. D axeddim ur k-neɛǧib ara, tufiḍ anda nniḍen? Seqsi mmi-s xalti-k ad ak-d-yini. Ur fhimeɣ ara acu ka tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Acu kan lamana-agi ad ak-d-theggi? Lamana-nni i k-d-tefk, 25 melyun. A waqila testufaḍ. A Ǧamal, aql-iyi ttucewwleɣ, ur stufaɣ ara tmesxer. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-ik. Ad k-d-qqareɣ a wid-i, sewjed-iyi-d rrezq-iw. S yiɛeqqayut. Ilaq ad temsefhamem kan s yiɛeqqay. Mačči am as-yenna-wen-d medden. Yiwen am kečč ad iyi-d-irḍilen? Ɣur-k wid ak-d-isellen, ɣur-k. Tagi d tajdiṭ. Idrimen-iw ad nnaɣeɣ fell-asen. D-ikker ccṛeɛ deg ubernus-iw. Ma teẓriḍ tefkiḍ-iyi-d idrimen, ruḥ awi-yi-d lkaɣeḍ neɣ awi-yi-d inagan. Ur tettsetḥiḍ ara keččini? Xedmeɣ deg yaman, taggara tuɣiḍ-iyi-d azrem s iri. Asma, ttqadar iman-ik, ttissin acu ara thedreḍ. Asmi k-ssneɣ, ǧǧiɣ ackan lɛebd-agi. Taggara ufiɣ-k d yir yir. Ayaw ad tẓer. Si taddart-is ḍerqen-t-id nejmaɛt, nefka-yas aɣrum. Dagi ad ay-yeggan, taggara iruḥ-d ad aɣ-iwet. Lehla! Tɣileḍ ad semḥeɣ deg idrimen-iw? Ih, tɣelṭeḍ. Acu ad ak-d-iniɣ? Ma thelkeḍ ad k-icfu Rebbi. Awi-d, err-iyi-d rrezq-iw, ma ulac aɣilif. Ayen umi tzemreḍ xdem-it. Ur d iyi-d-tefkiḍ idrimen, ur d iyi-d-tefkiḍ acemma. Ha-t uxxam n ccṛeɛ yid-k. Suffeɣ-iyi-d lkarṭa neɣ xdem ayen d-ak-yehwan. Aya a Ǧamal. Ma yerḍel-yak-d idrimen-agi, ɣas err-as-ten. Tumneḍ dɣa wagi yettayes-iyi idrimen? Mmi-s xalti-k iḍerreq-it, netta yebɣa ad yi-yessemsex nekkini, yettusemma yettayes-iyi idrimen. Ur ẓriɣ ara acu yellan gar-awen. Ma d lbaṭel i d-iger fell-ak, ur ilaq ara. Ma yeẓra belli k-yettalas-iyi, ad d-yawi ttbut. Ad d-fkeɣ ṛṛay-iw. Yesɛa lḥeqq Ǧamal. Ma tesɛiḍ lkaɣeḍ neɣ tesɛiḍ inagan, awi-ten-id. Ma ulac yezzi-yak ccṛeɛ ay aḥbib. Ṣafi akka. Arǧu, arǧu. Swaswa jeddi-k a Racid. Acu i k-yuɣen akka? Aṣad, d acu dixer kan? Qqim di lehna. Ahḍwal. Qqim-as i tqejmurt atraq, abbu ma tagint wallen. Tuɣ-d akk tremgat berraq, agu yemceḥ-d iɣallen. Aḍu icennu d lecqayeq, tuct tɛerqeb tesseqseq, ijeḥmam ttemsawalen. Ay axxam tawwurt ṭṭaq, mer telli rrezzat neɣlaq, ay azayaḍ d-ikeččmen. Abrid d tala n berzal, ay aɛessas d tujjal, aql-i deg irebbawen-nwen. D aman ay ṣabben ay akal, nekk yellan gar tḥemmal. Axer acu aɣ-d-temmektaḍ? I lɣaci n taddart, ça va? Wigad ara ḥemmlen, nḥemmel-iten. Alḥemdulillah. Asusem kan. Aql-aɣ sseḥmayeɣ i times di berra. Nettwanas itran. Ur tumineḍ ara. Nekk nniɣ-ak-d Yeḥya wamek tella. Kcam-n leɛqel, mačči ad ak-iniɣ. Yak ad ak-iniɣ d wigad i ḥesbeɣ d leḥbab wi yi-fkan tiyita. Acu ɛeddi? Ma ak-isnan wat zik. Nniɣ-asen-d akken ɣileɣ ad ččeɣ tixsi i yensa mebla imensi. Acu ara xedmeɣ? Ǧǧiɣ-ten i Rebbi. Amek, amek? Ad nuɣal ɣer taddart? D lmuḥal. Ad sserweɣ taḍsa i yiɛdawen-nneɣ. Aka ya Rebbi yewsa. Anda i ufiɣ iman-iw din ara qqimeɣ. Fehmeɣ-k-in, fehmeɣ-k-in, syaq. Uqbel ad awḍeɣ ɣer tɣiwant-nni, ad seqsiɣ ɣef Ṛeḥmuni Lɛerbi, neɣ akka? Meɛna, sawi-as-d qbel ad awḍeɣ. Ad s-tiniḍ belli iruḥ yefyan i ɣur-k. Ṣaḥi. Aha kan fehmeɣ-k. Tḥareḍ ad teẓreḍ d acu yeḍran. Rnu ay anmi ad ak-d-ḥkuɣ, mačči d ayen ara nehder di tilifu. Nekk mačči d aẓru mi grarbeɣ ad neqqim ɣer dinna. Ɣas ɣyiɣ, kkreɣ. Ayen akk ay d-isbeggnen ḥezneɣ, kkseɣ-ten. Yak ur fehmen ara ma yella di leɣbayen i lliɣ. Acebbub waya tamart. Ih akka, ruḥ di laman. Allô? Asma, aql-i wwiɣ lafurgu-nni, heggi-d iman-ik tura, ldi agaṛaj, ah. Ẓer, aql-i deg ubrid, ldi agaṛaj tout de suite. Ṣaḥa, ṣaḥa. Afya, arwaḥ, arwaḥ, Afya, arwaḥ. Muḥ, acu ad tesweḍ? Lgazuz, aman, le jus. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kif ar lplaṭu-agi d-teswem. Akken axir. Agani ulac ayen deg uxxam. Acu akka i k-id-iceqqan akka? Awa, ur yi-teɛǧibeḍ akk ass-agi akk. Amek i k-id-theddreḍ akkagi, ça va pas. Wellah, ḥṣiɣ ansa ad ak-d-bduɣ awal. Ur ḥeṣṣel ara a sidi, ini-d kan acu i k-yeḍran akka a sidi. Hḍer, hḍer, ur ttkikru ara, ya. A weddi, ayen yeḍran yeḍra. Maca ad teqbileḍ kan ayen akka ad ak-d-iniɣ. Awi-d, ur yi-d-ḥemmu ara. Ini-yi-d acu i yeḍran, nemsefham s leɛqel. Aw. Afurgu-nni-inek. Afurgu, acu i yuɣen afurgu? Afurgu-nni-inek wwin-iyi-t seg ugaṛaj. Fkiɣ-ak laman, taggara txedɛeḍ-iyi. Fkiɣ-ak afus, aɛebban! Iwa ad teẓreḍ, xedmeɣ deg-k lemzeyya, tura tebɣiḍ ad iyi-tesbabbeḍ tukerḍa ufurgu. Wellah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, k-ibarek Ṛebbi, wagi d lxir ad iyi-terreḍ. Amek a Qasi, amek, amek? Afurgu n 90 melyun yettwaker seg uxxam, amek, amek? Tagi ur ẓriɣ ara. Qenneɛ-iyi neɣ ur fhimeɣ acemma. Ini-yi-d amek i yettwaker. Lukan dagi lliɣ ad difundiɣ, lukan ad mezziɣ s zdaxel. Ad ḍsen fell-i widak ur neswi. Ay, annaɣ a Rebbi, annaɣ. Ya weddi, a Fariḥ, ili-k d argaz. Ttwakren akk yergazen ṣebren. Ula d kečč ṣber. Acu ara xedmeɣ tura nekkini? Ḍebber keččini fell-i acu ara xedmeɣ. Yeɛni Rebbi ma ur d-yeddi. Ruḥ déclarer à la police. Ma ufan-t ad k-id-yuɣal. Dagi tzemreḍ ad txedmeḍ. Acu xedmeɣ aṭas? Kullec yekfa. Kullec yekfa, uɣaleɣ ɣer les boîtes. Amek ara xedmeɣ tura? Kullec yekfa, neɣ a Rebbi. Ṭaxer-iyi! Ak qqareɣ ṭaxer-as gar wallen-iw, ah! Nekk